Ati ninishure, ngerageze nishure kugira ngo nintaronka inyishu ntimusubire kumpa ijwi ryanyu ngaha muri mairie. Tumaze iminsi tubona imyuzurira n'ibindi vyaduka hano mu gisagara ca Bujumbura, Uwinterekwa, Gatunguru, hariya mu za Gatumba n'ahandi henshi nko kwisamariza. Nirihe tunganywa wateguye kugira ngo ivyaduka nk'ivyo ntibisubire guhekura igisagara ca Bujumbura ndetse n'Abarundi? Vyaduka, iyo misozi ya Bujumbura mubona harya hejuru, murabona ko ata biti gisigayeko. Kera hariho n'ivyo bita imikobeko, abakuriye ruguru mu misozi murabizi. Twategekanije ko mu cihutirwa ari uko irya misozi yose y'igihugu ishigwako imikobeko, igaterwako n'ivyatsi abarimyi bategerezwa guhererekana n'aborozi, kugira ngo amazi y'imvura abashe kunyengetera mu kuzimu aho kuza kumara abantu. Ivyo bikurikirana n'uko izi nzuzi zose zica mu gisagara dutegerezwa kuzitegekanya ku buryo zibamwo nk'ivyo bita ibigega vy'amazi, nk'ivyo bita mu kizungu piscine, bigenda birahererekana kugira ngo ntitubone amazi ava ku misozi hejuru agenda ariruka. Bamwe mu bahabwa amahera muri ino misi bagerageza kwitanga ngo bakore, baca imivo mu Ntahangwa na Kanyosha ngo bariko barazifasha kunyaruka muri Tanganyika, bariko barihenda. Uruzi ntibaruha inzira kurya, kuko ruguma rwimburuka rukamara isi. Bararuhagarika rukagenda rurisukira rumanuka. Ivyo nivyo tuzokora kuri izi nzuzi zose ziriko zirabaho muri iki gisagara, kugira ngo zigende buke buke, amazi ntasubire kumara abantu. Mwarabonye umugazo bagize mu Kamenge kuri Nyabagere kumaze gutwara abantu, kuko amazi acamwo yiruka cane, umwana ahegereye akaba arapfuye. Mu Carama mwarabibonye. Ibintu nk'abirya si vyiza na gatonya. Abakorera amafaranga bumva ko bakwiye kuyarya n'ingoga, bagakoza ivyo bababwiye aho kwiyumvira n'ubwenge bati: "Mbega umuvungana gutya muri quartier, ubwo ntuzomara abana?" Hakwiye kuba ama piscines akurikirana, maze amazi agahagarara, agatonganyikwa, ntagenda atwaye ivu aritwara mu Tanganyika yacu. Niyo Tanganyika n'ubu iriko iraduga, bamwe bakavuga ngo yarasaze, aho kumva ko ari umuhezagiro ko amazi yiyongereye. Igihe mu minsi iheze amazi yariko arakama abantu bararira, ubu naho arahari ngo ni umuvumo. Tanganyika niyongere maze n'amazi nagaruke, hama bariko baraja kuyisita barondera ama parcelles, tubibabuze, tubihagarike, ntibishobora kubandanya. Abamotari, abataxi vélo, abatwara amatukutuku n'abataximen muri kino gihe bafise ibibazo vyinshi. Bamwe bahawe umurongo ntarengwa, abandi baguma bafatwa nk'abagizi ba nabi, bagakubitwa, abandi bagakubagurwa, aho twumva mbere ko hoba hari n'abicwa. Iki kibazo coco wateguye iki ngo abanyagisagara baruhuke? Yagumye ahindukira hariya araba aba taxi vélo, avuga ngo: "Tuzobamarira iki?" Mpere hiyo washaka. Sinshobora kwemera ko umuntu abandanya atwara ikinga yibaza ko rizomugirira ubuzima. Baza barya abahungu bariko barayatwara, barabatwara iyo muremereye, kuko bakiri bato, bakagira na wima iyo bageze ku musozi, kuko bakiri bato bibaza ngo barakomeye. Mubabaze ingene bamererwa iyo bafite imyaka 35, ntibaba bagishobora no gutora indobo y'amazi ngo baje kwiyoga. Ikinga si moyen de transport, ni ryo kwinezereza. Ni kuki tudashobora kubafasha ngo bave kuri rirya kinga? Kubavariza mu ibanki bidutwara iki? Ikinga rigurwa amahera ngahe? Nibwo buzima bwabo. Kuki batogendera kuri moto? Muca mubabwira ngo nibagure permis. Bayigura kubera iki? Kuki diplôme twe tutaziguze? Twagiye mu ishuri tukiga tukazironka. Bobo ni kuki bashoboye kwiga gutwara moto batohabwa diplôme ya permis? Igisagara ca Bujumbura gisohora imicafu myinshi, yaba iva mu ngo canke mu mahinguriro, iyo nayo ikaruhukira mu nzuzi, muri Tanganyika, ku Buterere, ku Mubone n'ahandi henshi duhora tubona mu ma quartiers. Ico kibazo wagiteguriye inyishu iyihe? Iyo ugiye ku Buterere uhasanga umucafu mwinshi cyane, kuko muri ayo ma quartiers yose yitwa ko ateye imbere biraborohera gusuka imicafu mu miduga ngo: "Genda mute hariya anya hariya kw'abandi." Iyo abanyabuterere nabo bafise amahera, boshize nabo mu miduga bati: "Genda musuke ikiriri." Mugabo babura amahera yo kubikora kuko mwe mubishoboye. Niho ngira nti: mbega turazi kurya mucafu ari ngabirano? Twateguye yuko. Amakomine yitwa rurale yose ategerezwa kugira ico bita mu Gifaransa décharge publique, inyabarega zinini zinini cane, maze agirana ama contrats n'ama quartiers yose y'igisagara ca Bujumbura, mbere n'ibindi bisagara, bumve yuko uwo mucafu utegerezwa kugaburwa, ibitabora bakabikuramwo. Ivyo navyo murazi ko babikora baca baronka akazi, hama ibibora babihanahane n'ayo makomine akeneye uburimyi, maze umwavu wose dufise mu gisagara mububure iyo mwawubonye, kuko hari aho ukenewe kubera ukenerwa mu burimyi. Ntimushobora rero kubabara ngo hari umucafu, kandi muzi neza ko iyo muriko murafungura iwanyu, ivyo mufunguye byose mutegerezwa kubitonora. Mbega uwo mucafu gute kandi wakwiye kubyo mufungura? Ni umwavu w'ikimazi udufasha mu burimyi, dutegerezwa kurungika mu makomine bariko bararima bakeneye uwo mwavu. Aba agronomes bari ngaha anye, nta n'umwe yompinyuza aho. Rero kumva yuko imicafu y'Ibujumbura itubera umuvumo, igiye kutubera umuhezagiro, kuko turiko turaja mu majambere yo gukoresha umwavu w'ikirundi buke buke, duhebe umwavu w'ikizungu atakindi umaze atari ukonona isi yacu.